Eyvallah. Jandarmayı burada mı? İşler kesat ha. Ertuğrul Bey. Sen de cenge girmişsin herhalde. Pazarda cenk olmaz demiştim. Üstelik uyanık olmadığın için yarın almışsın. Selamun aleyküm. Aleyküm kardeşim. Aleyküm selam. Hayırdır kardeşler? Dostlar nedir? Dostlar kardeş. Dostlar ne ararsan vardır. Ay vardır, camış vardır. Yılan, tilki, tavşan ne ararsan vardır kardeş. Maşallah maşallah. Ne istersiniz? Evet. Tane başı bir altı. Hey Tacir. Sen hiç hayatından mı çıktın? Çıkmadım. Belli verdiğin kıymetten. Bunları avlamak için nice belaya göğüs gerer erler. Hayırdır aslan amacım? Onları mı ortaksın? Malın kıymetini ortam Tacir. Kıymetini düşürürsen bizim maldan da hiç olur. Kız Allah yaşanır. Beyim, bu mallar işlenmemiş. Bunları işlemek için vakit harcayacağım. Akçe harcayacağım. Ya. En fazla bozbaşı bir altın harcarsın. 2 altına bana hakim olsun. Sonra satarsın 10 altına. Ha Tacir? Bu kadar kâr tek başına fazla değil midir? Tamam, sen söyle. Ne vereyim? Bozbaşı 4 altın. 4 altın mı? Öyle olmaz. Sen beni diyarmadın ıslak mı göndermek istersin? 4 altın. Bir de işlemeye verirsin. Etti 5. Buna da sattığın vakit. Değme keyfine. Haydi uzatma. Erlerin yolcudur. Nasibe bak. İhtiyacım olmasa bu değeri bunlar olmazdı. Bilesiniz. İndirin malları. Aslan Ertuğrul. Keşke daha önce çıksaydın karşımıza da. Önce vakit harcamayaydın. Eyvallah. Bey, bu tacirler çetin cevizdir. Sen de kırmasını iyi bilirsin. Eyvallah. Köy hatunların hünerli olduğunu duymuştum. Onların dokuduğu kelimeleri getirsenize beyim. Daha fazla kâr elde edersiniz. Birkaç yıldır devam eden bıraktı bizi yolda Aslan Hatun. Pazara gelecek mal çıkmadı. En kısa vakitte benimkiler gelecek.
Çekil. Senin için kaç altın ister? 5 altın. Beyim, o adam beni öldürür. Ben yanındayken sana kimse dokunamaz. Ardından gel. Ertuğrul. Gönder. Bu ihtiyar köle için köle tacirine 5 altın ver. Bu köle benim Ertuğrul Bey. Çoktan satın aldım. O halde bana sat. Bu köle için kaç altın istersin? Bu mektup sahte. Üzerinden başka bir şey çıktı mı? Hayır efendisi. Sadece bu mektup vardı. Demek oyun oynamak istiyorsun. O halde oynarız. Konuşsana soysuz. Dilini mi yuttun? Şovan yakalarına girmiş bir casustan başka ne beklenirdi ki? Neye beklediniz siz? Onu Tristan'a verin. İbret direğini as. Madem dilinden anlamıyoruz, o halde anlayanı buluruz. Türkler şehitlerini ortada bırakmaz. Bilgiyi getirdiği kişi mutlaka onu almaya gelecektir. Efendisi. Pazarda olay çıktı. Gelirseniz iyi olacak. Bu köle için kaç altın istersin? Belli ki postlarını satmışsın. Kaç altın istersin dedim Murat Bey. Madem pazardayız, öyleyse kârı mubahtır. 10 altın isterim. Dünden. Murat Bey'e 10 altın ver. Bin yaparsın. Dündar.
İhtiyar bir kölenin hayatı için 10 altın. Gönlü geniş adamla soframı paylaşmak istedim. Pazarın tek sahibinin bu nazik davetini geri çevirmeyeceğiniz umarım Ertuğrul Bey. Alplerimle birlikte davetine icabet edeceğim Simon Efendi. Beni mutlu ettiniz Ertuğrul Bey. Buyurun. Buyur Ertuğrul Bey. Şöyle oturun. Yiğit Alper ne ister? Su. Sadece su mu? Simon Efendi misafirlerine sadece su verdiğimi duyarsa bana kızar. Sadece su isteriz. Su gibi ömrünüz olsun yiğitler. Eyvallah. Maria. Masayı donat. Önce bize içecek bir şeyler getir. Avrat gözleri senden olmuyor Turgutay. Ya kardeş, su derken nereye gitti avrat? Yoksa sustum Turgut Alpaşım, sustum. Simon'un pazarı yıllardır açılır. Lakin ilk defa kesesindeki altınları bir kölenin canı için feda eden birine rastlamıştır. Ben de yıllardır diğer gezerim. İlk defa keyif için bir insanın canına kıyıldığını gördüm. Din kardeşin Ural. Merhameti hala öğrenemedi. Sen müdahale etmeseydin adamların huzuruna engel olurdu. Mesele sadece din kardeşinin zulmü değil. Senin pazarının düzeni Simon Efendi. Mazlumlara zulmetmek üzere kurulmuş.
Bülentçi senin ayağın az kalsın gidecekmiş. Ayağıma bağ olan toprağa tamah eder Simon Efendi. Bunun aksine görülmüş ve de işitilmiştir. O halde bunu ispat etmenin vakti gelmiştir. Adem'le Havva'dan bu yana elma kadar tatlı bir zehir bilinmediğini söylerdi. Toprağı bol olsun. Buna hep inan. Ta ki Karadol'un gölgesini bulana kadar. Karadolun gölgesi iyiliğimizi kutlu kılsın. Gayrı yolumuza çıkan engelleri bir bir ortadan kaldırıp ortaklığımızı taçlandıralım. Bu gece bu engellerin ilki olan Toktamış'ın hazin ve temiz ölümü bize bu yolu açacaktır. Venedikli tacirler 2 güne kalmaz burada olurlar. Mallar hazır mı? Hazırdır, hazır. Sen Venediklilerin keseleri hazır mı? Onu de. Bunca işi neden babamdan gizli yapıyorsun? Gizli olmasaydı heyecanı kalır mıydı? Ayrıca her şeyi de merak etme Simon Efendi. Benim ne vakit gelecek? Vazifesi bittiği vakit Turgut. Hacı Turan. Buyur beyim. Seni azat ettim. Dilediğin yere gidebilirsin. Beyim! Beyim! Sana borcum vardır beyim. Borcumu ödemeden gitmek bana zul gelir. Boş. Ne gidecek yerim vardır ne de halim. Beyim, müsaaden olursa seninle obaya gelip sana hizmet etmek isterim. Hem ben hala senin kölönüyüm. Kim bilir, belki bu ihtiyar minnetini gösterecek bir yol bulur he? Senin sadakatinde hayır duan da bana yeter Hacı Turan. Bundan gayrı dilediğin kadar misafirimsin. İstediğin kadar bana kalabilirsin. Tanrı seninle olsun beyim. Kızım. Çok yorgunsun. Dinlen biraz. Gözüme uyku girmez ki ana. Ertuğrul Bey'imin bizi bu beladan çekip çıkaracağını bilirim. Lakin oba çok kolay pes ettiler. Olur da soluğu kesilip gitmek isteyen olursa halimiz nice olur. Destur var mıdır Halme Sultan? Gel Banu Çiçek. Beni emretmişsin. Buyur.
vesveselerim bitmezse senin cezanı kendi elimle veririm bilesin. Başka bir diyeceğin var mıdır Halime Sultan? Yok, gidebilirsin. Kızım, ne zamandır işlerimiz rast gitmez. Bu musibetler selametin habercisi. İnşallah ana, okuna kadar gelersen o kadar uzağa gider. Bundan sebeptir ki dik durasın. Gayrı sen obanın hatunu, Ertuğrul'un vekilisin. Sen bu obadaki bütün çocukların anasısın.